Tonyu do, Ko Manuel. Kukua mingka tabe' nalako renteng maraenganna Puang Matua. Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, tabe' lako Majelis Gereja, Gereja Toraja Jemaat Tello Batua, mingka tabe' nalako torrong to kupamatoa indu', lallu ma'rupa-rupa kaokorang, nalako tomatoangki Om Manuel tu kipakaboro', siagang to barra'na te to Tungara tu kipakaboro'. Lalang persekutuan Gereja Toraja Jemaat Tello Batua sia ma'rupa-rupa kaokorang almarhum Salmon Sandi Kabanga, tu nakape ampangamo ia tu tumampana naolli tomminggaraganna lammai tangnga-tangngana keluarga sia kombonganna. Bendang nala-nallata indai pesambungang puruna Bapak Andi Seto Asapa, bakal calon wali kota Kota Makassar, tae'pa nacalon, tae'pa namendaftar. Bakal calon wali kota Makassar bersama keluarga besar tim pemenangan Andi Seto. Ianna inde Mangkasa dibentuk tu tim pemenangan keluarga Sangatorayan. Nabenna Amana To Ma'rapu menjadi koordinator tim pemenangan. Tapi mintu kita kupatongang kumua taduku tu Andi Seto. Tena sala-sala tu sanganna disanga Seto, sanga tangngana Toraya. Sesena Toraya. Oh, sesena. Kikua, iamai tim pemenangan Bapak Andi Seto sola keluarga besar. Kikua, iatu pa'dina tomatoangki Om Manuel, sola ia tele to barra'na namintu To Ma'rapu, sitetena iate sulu'uki, anak almarhum Salmon Sandi Kabanga tu nakabe ampangamo tumampana, naolli tomminggaraganna lammai Allata'ala sola nasang, kikua, pa'dingki duka, tangingki duka. Secara pribadi mandappi nalako te to Tungara. La'bi-la'biraka iatu torrong tu kipamatua almarhum Pak Christian Kabanga lante inaniate napakaboro' duka kan. Nakitole pakikua, lako tomatoangki Om Manuel siagang mintu leto barra'na keluarga besar. Kikua, pa'dina To Ma'rapu, tangngina To Ma'rapu, tangngiki duka sola nasang. La'biraka Bapak Andi Seto, tu tena mayoreng tu temo saba' buda nawai. Ko dentu mekutana lako kami, nakua nadiwakili taro ratu Bapak Andi Seto. Sitonganna mamali, larampo, lasisalangki, apa khususi mato, ianna deng calon wali kota, buda tu diolai. Caleg saja na buda diolai, apalagi calon wali kota. Na oleh kesempatan totemo tu wattu melo, kosong karoyangki te, kipeta ada lako kita sura ngasang. Oh, biarannopa. Susto napokada Pak Pendeta nia' sanga-sangana Toraya. Na dente pa'todang noi matanna Bapak Andi Seto, tu lanasorong Sekretaris Pemenangan Bapak Adrianus Sandi Kalanimbo. Iate Pak Sandi, Sekretaris Pemenangan Sangtoraya di Mangkasara. Ku pente tu keluarga Dapen.